Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ónora ken asó? Bála asó bóli acá gorír. Aññí ki así? Bála así. Aññí aziya cúru goijjóm de grade 3 keénkunnir kaákue loiyóre ki goijjóm? Cúru gorí. Toóu ónora cúndor goríyore no thaniyóre saibá bóliyóre acá gorí. Toóu ata tajing, ati tajing hoóde, ata tajing hoóde, furan bosór céc óiyore notun bosór gólode íbaré ki bóli hoó? Ata bóli hoó. Tajing mani ki? Faní kéla. Toóu añára guñçar mani hoiyúm de ki, ata tajing mani faní kéla, yiáno hoit faribó. Toóu eçé hodin agottú hodin sába dahá zadde, sábagin saiyúm. Gura gura fuainde lora loraiyóre ki gorér, faní maredde dahá zar. Ar maiyafuain ókkole mani endilla fora ókkol, zadi ókkol fuzito zadde dahá zar. Ar endilla zanuar ókkolore ki goré, murár mazé endilla mosiyotottún uddár gorí di félar, sári di féladde dahá zar. Toi endilla maindhengo baindé de dahá zar, kúci hañcí gorédde bekkín dahá zar, súaf ókkol hamadde dahá zar. Toi íin gorédde honnán thaim, hon thaimor mazé óilde, faní kélar mazé e hasínoré gorédde. Toi añára cúndor gorí fori sailé ki gorí faijjúm, ót gorí faijjúm. Toi aññí aró part, íba kaákue, keénkunnir kaákuere part 3 foijjonto tuliyúm. Aziya cúru goijjúm de part 1 loiyóre. Fori sai. Ata tajing. Ata tajing mani faní kéla yó hoit faribá. Ata mani furan bosór céc óiyore noya bosór gólode íbaré ki bóli hoó? Ata bóli hoó. Tajing mani faní kéla. Toóu yián guñça hoité faní kéla hoit faribá ónora. Fori sai. Tagula di niti kudo lafiji. Tagula gu ata kudo hurele. Ata kudo la huyele tijadi. Ata kuci sujima. Ni kala ku pyonchen ben fiji. Tagula pideo pen pon shinduan. Me ma yuya. Tajin ye tabin buedogu. Champa jadi. Tajin hudo sagaji. Ni ha kon soye. Ni tijo. Ku pyonchi hu adi pe yadi. Tajin akadwin. Lu amyadi. Piyaptu myadwin. Ye tabin jadi. Kudu kamu, kudu kamu pyu jadi. Sadudita. Chumu luden jadi. Tayi the mya gole. Be me lue jadi. Manire saiyúm. Tagula di niti kudo lafiji. Tagula hoóde mac íba bóle. Ni mani bosór, ti mani noiya, ku mani foron. Transfer oneri. Noiya bosór gólode uggúa bóle mac. Tagula hoóde mac íba bóle noiya bosór gólode uggúa mac. Tagula gu, tagula hoóde mac íbaré. Ata kudo, ata kudo la huyele tijadi. Ata kudo maniyo, ata ku maniyo ódode noiya bosór, noiya mac kiyón óde transfer on, ku on faron. Tagula gu, tagula hoóde bóle mac íba bóle ódode noiya bosór, endilla farade uggúa bóle ki mac, tijadi, añára ki gorít fari, sinít fari. Ata kuci sujima, ata kuci hoóde e íba óilde. Ni kala ku pyon, ni kala ku pyon chin bin fiji. Ni kala hoóde noiya bosór, ni kala bosóror thaimor mazé bóle farade yián uggúa transfer óde íbaré ki bóli hoó bóle? Ata kucin bóli hoó. Bosór bóle farade, bosór bóle ku óde uggúa, bosór bóle transfer óde uggúa thaim asé de íbaré ki bóli hoó bóle? Ata kucin bóli hoó. Tagula gu, tagula hoóde íbar mazé bóle pideo pen pon shindung, pideo pen pon shindung. Endilla bóle pideo pen ókkol bóle fuçe de uggúa thaim bóle. Tagula mazé bóle ki goré? Faní kélar thaim. Tagula hoóde mac íbar mazé bóle pideo pen hoóde fuçe de íba uggúa bóle ki thaim. Me ma yuya, Bormar roson mozim. Tajing ye tabin puedogu, tajing mani faní kéla. Ye, tajing mani ki? Faní kéla. Ye tabin puedogu, faní kélar mojilisoré bóle champa jadi, kayim gorá giyé. Bormar rosóm modin bóle, faní kélar máde bóle, faní kélar mojilícoré ki gorá giyé? Kayim gorá giyé. Te ziín hudó sagadi, endilla faní kélar bóle hotá óilde. Faní kélar hotá óilde bóle, ní hoóñ konsóñ ye, ní hoóñ mani furan bosór, hoóñ mani furan bóle, ní mani bosór, konsóñ mani furai zongói. Furan bosór bóle furai zaiyóre bóle, ní ti zong, endilla noiya bosór foijjonto bóle, furan bosór furaiyóre noiya bosórot mazé bóle, kú piyóñ cíñ hú adí feyadi. Endilla bóle bodoli. Añára mani yíanoré fai. Furan bosór furaiyóre noiya bosór bóle bodolode, noiya bosór bóle transfer ode, yíanor añára ki fai? Maniré bóle fai. Furan bosór furaiyóre noiya bosór aiyé de yíanoré añára ki fai? Maniganoré fai. Te ziín akaduín, endilla faní kélar thaimor mazé bóle, lu miyazi, becá becí manúic ókkole bóle, piyá putu miyaduín, piyá mani fora, muttiré, piyá mani fora, putu miyaduín, endilla zadi ókkoloré bóle, fora ókkoloré, zadi ókkoloré bóle, ye tabin zadi, faní di diyóre bóle duwe. Faní kélar thaimor mazé bóle, becá becí manúic ókkole bóle, fora ókkoloré, zadi ókkoloré bóle, faní di diyóre duwe. Kudu komu, kudu komu piyo zadi. Endilla bóle aró bóle becá becí suaf ókkole bóle lo. Íinoré duwai tuwaiyóre ki gorí lo? Suaf ókkole lo. Sodurita, sodurita hoóde, sairó dhákor fut dhák, fosín dhák, uttor dhák, dóin dhák. E únor bóle sairó dhákor bóle manúic ókkoloré bóle forók nogoríyeré. Cúmi luren zadi. Ítararé bóle hába bóle. Uttor dhákor manúic, fut dhákor manúic, fosín dhákor manúic, dóin dhákor manúic, únoré bóle ki goré? Forók nogoríyeré bóle ítararé bóle ki goré? Hába. Te íte miya gole, endilla januar ókkoloré yó bóle, beme luwai zadi. Mosiyotottú bóle sári di feli, mosiyotottún uddár gorí di feli. Endilla goru toru baní aijjé dé, mosiyotot foijjé dé, únoré ki gorí fele, sári diyére bóle ki gorí fele, endilla mura añárar mazé bóle duñra di. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Part 1 ki óigiyoi, céc óigiyoi. Onora cúndor goríyeré saiba bóliyeré acá gorí. Sobok ekká lamba óiliyo onora no taniyeré saiba.